Kari wacu aha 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 nyene aha. Aha nyene aha. Ubwo buzi bwotuma wambara uko, rega wibuke ko n'umukozi w'Imana ntuzi ko mperuka kwati. Nushaka nambara imvutano ku kazi. Jewe ntunkure mu mwuka. Nambara imvutano, nambara. Wewe rero gasubire nyuma rero uhindure tugende. Ngiye ku kazi. Oya, none waho wambaye? Jewe urantwenza. None basi wewe waguye ryari ko nigeze mbona uratsita? Narigeze ngwa. Tugende. Aho umenyereye kubona ndi mu gikoni nafutanye n'ibitenge n'ibiki n'ibiyashu n'ibiki, ubu rero ko yasigaye ndi ku mwanya uratanga uko minduru. Tugende. Tugende. Oya, nukuri ndagusavye, jewe usubire inyuma wambare izindi mpuzu jizo ntituntunge n'inyuma. Simpindura, ari impuzu ku kazi. Urijana rero, je abantu bose bagende babona umugore w'umukozi w'Imana ameze uko. Je sinshobora guhindura kuko ndikwije, nta ngorane n'imwe. Abo bari mw'ibarabara bose bazambara, arico bitwaye. Ntora ubabona. Oya, je byo rero twe turahariye, nimba ushobora kuvuga ko ushobora kuva mu nzu ubwambaye tujana na jewe. Uribuka ko narose akazi mu basirimu. None abasirimu bashaka gutesha ubu? Je ntabwo mvangishije. Karaye. None basi ushaka gufata amafungo asumba ajya Yesu yafashe? Nta mafungo, ahubwo tugende. Tugende mu buzima bw'isheje. Aha nyene aha. Rero mwana wanje, shaka ndakubaza, mbwira rero ibintu vyerekeranye n'imirima, ingene uriko urabipanga, abakozi ni gute? Nukuri abakozi nabapanze neza, mbona yuko atakibazo icyo baratanga. Wabonye ko hazokorwa n'abakozi bangahe? Naharuye iminsi 4, abakozi nabo ni batatu batatu. None umuhungu wanje yaraguhaye amahera? Ikera. Yaho. Urumva rero, bazi yuko jewe urabona ko nikuriye, burya je hariho ibintu binanira bimwe bimwe, mba ngomba yuko mfungura utuntu tworoshe, nkumva nyene yuko ibyo biharage n'iyo miceri jewe birananira. Rero naguma ndagusabe umpe amafaranga y'abakozi b'imisi 2, hama nze ndasoma utwo nshaka, hanyuma hajya hasigaye aba ariho uzoca uhakora, kuko urazi yuko wewe uri umukozi kandi urazi ko nkunda umuntu nakuzanye ngaha, kubera burya nabwiye umuhungu wanje ngo kubera uzi gukora, wenda kwishimira, wenda kuzi wewe uri umukozi kandi bizogutunga. Uravyumva, hajya gukora nawe vyononye atari uko vyamuhaye. Rero uzoca uhakora wewe, hanyuma nanje utwo dufaranga utumpe nze ndagura, nukuri nze ndagura utuntu nywa. Urabona ngumye ibintu vyumye nca ngwagurika, umva nkamera nabi nkakenyagurika. Mugabo umva afise udufaranga ngaho uza ndagura ico nshaka, n'umuhungu wanje agasanga nyene meze neza, azoguha n'amanota. Kubera azosanga nyene ntagase. Urazi nk'ubu asanze nabaye nabi. Azogira ngo warandiriye mu nzu. Rero uzoce ugenda uhakore, wewe aho hose hazohasigaye, ahazohasigaye hose nyahamba hazohasigaye igito, uzoca uhakora wewe nyene. Mugabo jewe ube wampaye amafaranga, nivyo nariko ndaguhamagarira. Nzoheza ndakuvugire neza ku muhungu akwambike, aguhe ibitenge vyiza kandi vyinshi. Nta kibazo mama, naho utari kurinda kumbwira ngo uzomvugira neza, urazi je naramenyereye ibintu vy'isuka, nta kibazo na kimwe bintwaye. Naramenyereye ibintu vy'isuka, nta na kimwe bintwaye. Nzohakora, naho nzohakora indwi ndibaza nzoba nahamaze si kwirika gose. Yumva ico ni cihe ciza co kuzana umukazana w'umukozi. Ego mwana, reka nkaza ndaronka utwo nsoma, reka nanje nduma, umva nduma gose. Nuko rero kandi yaguhaye bunyibuka nanje uzuraba. Emene kuri nta kibazo, ivyo ndabigukorera. Ahubwo reka ngende mparure bijya bijumba ndabigereke. Turya ibijumba bigeretse. Nta kundi ivy'umunsi umwe ntaco bingira. Erega mwana wanje biranyumisha. Nico gituma ivyo uno munsi muga ntaco bingira. Ntaco, genda ugereke. Genda ugereke. Ejo uzosoma utwo ushaka, nta kibazo. Ukunda nk'agashitwe kawe. Yo! Anikira imihaha ngo ndiko ndatwengana nawe. Genda ubikore. Uzoharima, uharime, usubire uharime, narakuvyariye umugabo. Anikira imihaha ngo ndiko ndagutwengera. Nzoguma ndagukurako amafaranga buke buke. Gutinda shike kuco nshaka jewe nyene. Murabona? Aranikira ngereke. Genda ugereke. Jewe ivyo nobirya. Marezo! Marezo! Marezo nawe, Marezo gabe! Vyarushwe waje kubikora. Sawa mama. Bihejeje. Urazi mwanya ndakurindiriye ngaha. Isakoshi irihe, ibirato biri hehe? Nyarukana isakoshi ubu nyene. Marezo, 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 isakoshi iri. Ibirato biri. Ibirato nabishyize hanze. Yabinzaniye ndavyambarira ngaha. Ubyambarire? Aha nyene. Aha. Yego nukuri ko Imana muranubahuka. Aha kwitapi. Ngo nukuri umwana yego nukuri kw'Imana we. Uzi uko nigoye kumesa. Urigera ubona twimesera ngaha mu mpanyi y'itapi. Ako ni akagayi. Bwamarezo we ntande rugiye. Uri kurishura amajambo nkayo. Uramutse. Ndamuzi neza na neza. Guhera ku mutwe gushika ku maguru yuko ari umukobwa nawe nyine atanderagira kubera iki ariko arangerageza. Rimwe, kabiri, gatatu, uja kunzana ibirayi. Ati We ngaho umukozi nturi umwana ngaho. Ni ukuri kw'Imana ndi umukozi mugabo sindi umukoreshwa w'abantu badatahura. Uja kuzana ivyo birayi. Kandi uri kigeragezo. Reka nukuri uri kubona ko ndiko ndanabyirengagiza. Uri kurashaka gusa ko ushaka kubona ko ngenda nakugiriye nabi. Ubaza ko abantu baba bavuye amenyo bataciye ahantu kure. Baza tuba twaciye hafi. Imicanga biba bifise bishwa n'ivy'umukozi. Sinkeneye kwambara ivyo nakubwiye ibirato nkeneye kwambara, nkeneye kwambara bijya bibirato vya mwaka. Tere ivyo birato je hanze. Umukobwa twubahane. Nyarutsa. Twubahane. Je mu bintu boss yambwiye ntigeze ambwira yuko jewe nawe we tuzoza turahana ibiki ibintu unkoresha uko ushatse parole de croissant. Je yambwiye nzokorope ngira ibyo mbona ngaha nyene uko Urikubwira. Urarengereye nuko Imana urarengereye. Kandi ibintu kubera ko udatahura udashaka kubona yuko je nyine umuntu nk'abantu. Harya mbere mpaka atanamenye ibiri igihanga. Aha. Agira indero. Niko bagateye mw'ibarabara. Ndakubwiye ukuri. Nakubwiye va amatwi. Jya kunzana ibirato. Yaba waruvyuke ari bihanga ari ibinyamahanga n'umunyigira ko ibyo ushatse byose. Uzana ibyo biraha. Kandi ngo nta ndero kagira. Urabona no wowe ushira amajambo urashobora gushira amajambo jewe. Ibirato byirabura ntabyo mbona. Marezo nakubwiye jya kunzana ibirato. Ntabyo mbona kuri ko abakobwa biza mu mushyaka kwigira mwiplanta nkayitera. Ibirato vyanje nta adresse bifise. Ntaho mfise mbika ibirato. Nimba ari kuri portement ubishira nabibuzeko. Ibirato babigora. Nisi ni yaje bibika si kuri portement, nimba ari portement sinzi uko numuyita. Ariko ijya portement nta birato byirabura biriko. Rimwe kabiri gatatu jya kunzana ibirato. Nukuri ndeka. Jya kunzana ibirato. Reka nta birato je nja kuzana kandi ndakubwiza ukuri. Abakobwa beza kubera ko mutanza mwiha agaciro. Nta mukobwa mwiza gwana. Aho ikintu kigaragaza ko uri umukobwa mubi. Sawa. Ure mbwiye ko ndi mubi. Apana mubi. Mbwiye ko ndi mubi na je nawe twahagarara hamwe. Reka duhagarara he? Ahubwo je duhagaze hamwe tukanifotoza. Yiwawe yozigira je nkazigara ibonekana. Uramaze jambo kwishura nde Marezo. Apana nde. Namaze gushevura kandi ungeze ahantu habi. Ndakubwiza ukuri. Ikidage c'inzoga ugisanga gisa neza inyuma. Ariko ibiri ndani nibyo vyica umuntu. Ure uri kuranyisha amajambo yose wishakiye. Uri kunyisha amajambo yose wishakiye. Nari narasitose ukwezi kose amajambo ndayafise. Marezo jeri. Iyo nduru ni iki? Ishuri iyo nduru ariko arumva nimaze kutazirikira. Right. Marizo ntanderagera. Marizo. Aka kanya wasubiriye. Njye nukuri kw'Imana namaze kubona yuko mwahanye ashaka kuzamo ibintu byo kuvuga yuko yubonye muvuga ariko unafata bose njye narambiwe bose umuntu afata akanjurika aya maguru akayarabisha hejuru njye narambiwe bose nukuri nukuri arambaza nabi akambwira ngo njye nkumvise ibihanga by'ibinyamahanga ntazi nk'iyo byavuye ariko bose urabona ko njye nigeze ngo mpamvu ngo zinga urabyegeza hano nyuzuriza ingano uku ngo zimenye iyo ndabijyana nuko urukundo ariko aranyereka akagaye bosi mu rugo rwawe ngo mbere ngo tujya mbuze uruke kungurira ngo ngira nziturire ngo kumva nzuko amafaranga ava mu muvugi wiwe nawe ngatangara niwo warabaye. None Marizo ndakubaze neza. None muramutumye abagize amakosa. Wowe ubona usigaye ucudise na nyoko buja canke nuzi icakuzanye ngaho. Erega niyantumye gusa mba yantumye ibintu atani bihari mu nzu mba ndashaka kumunteranya njye nawe wewe nk'umuntu kumutuma ngo ngende gufata inyenzi ndayikurahe n'ubure w'Imana nyumvire ibintu yantumye ariko ntumye ibintu bitari mu nzu nka ngo ngende nzane ibirayi. Marizo tetwa. Rero wamubonye ucuza kumugira uriko uramubesha ibintu byose je ntigeze ndanakoya hani nakubwiye kimwe ivyo byose nakubwiye kimwe bro umukozi ntakomeye ngura amafaranga yo kwivuza kwa urgence umukozi amanga batekera injyanza wumva ko ajya bipanze kuva kare umusazi arateka injya umusazi aroza ibyombo umusazi hari akazi akora mu nzu nk'ukuri boss ariko nabi uyu mukobwa ni naragowe no kurukura Imana. Marizo. Wewe ikintu ca mbere umenya kwanza umenye icakuzanye ngaho waje gukora. Kuko mu gihe waje gukora ukaba udashaka gutuma akazi nikibura. Umukobwa wanjye azomera nk'uyo nyene inzu yirabura n'abayirimwo bakirabura mugabo asubira no gukora numva ko bamaze no kundamburasa nivugisha ibyo bihanga sindabifise kajya kubona gakora amaye mari misi. Mbe mwana ujya mugore wawe aragufata neza uko bikwiye gatutse yakajya akantu umengo nikabaho jewe nukuri kwibona narigeze kubona uwo muryango nkaba ndiko nditegezanya akagore kareha kujya nyene nk'ifundi numva umengo nta vyishimo uraronka ivyishimo ga mwana jewe urabona igituma nifuza kuguma ubaho unezerewe urabona narahuye na Nyamusi intwara umugabo sinigeze mbona umunezero w'urugo nabavyaye muri dutoya ansiguko urumva niyo mpamvu nanje ubu muri kano kanya nama nifuza yuko wogumana umunezero ukamana umunezero mwananje byoheza nanje bikampimbara ariko rero mwana ndashaka akuzukuru ndashaka kuzukuru nukuri nubona ko bikenewe mama. Umugore wanjye afashe neza nabi hama ikindi nacyo umwana atangwa n'Imana ndizera ko bizogenda neza. Atangwa n'Imana yewe uwatanguye kuvuga ngo agira aje gukora ubuyaya mu gisagara nambara gutangwa n'Imana agira aje kurondera ngo yakore ubuyaya ngo iyo bambara ikamba mbiri ngo zigaca ngo iyo badahonyora hasi ngo iyo bataja kurima ngo aho babigwa bicaye agira agende mu gisagara ngo gukorera ubuyaya. Erega yo iyo akamanye ntigatamwana. Navyumvise numva agahinda karanyishe ndababara. Numvuga agahinda, umutima wanje wose uradimvye. Nibuka ingene tutazanye umugore nyamugore. Mwananje, ubu tuzicuza. Kandi ikindi naco, hari ikindi kintu ngira ndaguhanure. Urazi kuri umuhungu wanje kandi unyumvira. Mukore mu matwi. Umuhonde, umuhigiti. Asubira cunye. Ubu yambaye za mpuzu z'amabaze amwe agezweho, bijya bihutu vyose wirigura muzanira. Nivyo biriko biramutuma ashira isoni. Urumva ubu asigaye aca akisiga amavuta, ibintu vyose akagenda ameze neza. Urumva rero ubu ngo azirya mpuzu wamuguriye nizagira aje gukora mu buyaya, kandi azoca akora ahantu hakomeye cane. Mama, ndababaza. Nuko nyene hano niho umugaburira. Jewe nkono ndaraba niwe abimenya vyose. None aburyi kugira yogenda gukora ubuyaya mu gisagara. Ni eka ni bwabo nuranuzi nyene butamuheramwo, kwa kunuranura kwiwe ko mu muryango w'iwabo babandi nyene b'ubupfupfuguru. Roza. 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 Wavyumvise ngenda gusuzugura. Reka hewe, reka ngende, reka mbe ndarabutwonkura. Nava avuga ngo ndiko nanamuteranya. Uheze ugende umwirabire. Jewe nuko nyene utamukoze mu matwi ntuzumbaze. Canke ngira yaguhaye ijonda. Mama Rambo. Ko ntiyaguhaye ijonda. Mama Rambo. Ataguhaye umuti. Arambo. Roza. Bisa. Roza. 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 Ari wacu aha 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 nyene aha. Aha nyene aha. Mama, hariho ikintu nashaka ndakwibariza. Urabona ko atagatelefone mfise, nashaka ndabibarize mumbarize umugabo ko amaze imisi ataza, mwebwe muba muvugana kiba afise ikibazo nyabaki. Umugabo wawe wewe ufise ariko mama umupfu ntiyinukira. Ndakubaza, mbega ukuntu umeze n'ukuntu usa, mbwira ukuntu wowe ushikamye kugira ngo wewe ugire umugabo akwitaho kandi akuba hafi iminsi yose, canke yoba anakwishimira. N'ibihe vyiza yo gukurako ni umwana waduhaye. Abo ndashima n'Imana kubona mutagize ama mariage ngo mugira mwandikwe ngo numva nantwengeje. Ahubwo rero ndabona ko hano mwahagize ubuhungiro we na musaza wawe. Ejo mu gitondo aho bukera ndamubone yasohotse. None mama acavyaye. Ivyo je birandaba none. None ko ari ngaha jeho iyo nagiye kubaka none acavyaye. Ntuzi ko turi imfuvyi. Kare mwari hehe? Nako nagiye kubaka. None wubatse wubakanye na musaza wawe? Si arya nk'urupfu. Mugomba kumponya. Hama mpfe hama muhasigare. Oya ivyo ntavyo twokora twebwe. Akazi kakuzenyura akazi. Weho rero uzohabwa n'utuboko twawe. Kurima ni sawa, gusoroma ni sawa, gusatura ni vyiza, no kunkurikirana no guteka ivyonke. Ariko musaza wawe ngaha nta kazi ahafise. Ariko arakora mama. Basi rindira basi uzomwirukane ariko umugabo wanje ashitse kugira kajya kaza abandanya agakora. Mubo twarondeye ntarimo ejo mu gitondo inkoko itarabika uzo wamuvyuye yitegura umutwenzi ukika kikamiye musi y'urugo amvire mu rugo. Oya mama nuko mbabarira je narimo ndabaza umugabo wanje yari kandi ikindi naco je sije niha abana mubwira musaza waze n'uwo mwana aheza aboneke. Nije ndamuhamagara. None mama cyangwa ndakwita mama kuko aza mama yabarakiriwe aza mama yarakiriwe simba muri yoja. Cyo ndakwihanije isubira kunyita mama nyokuru aziye wamushitse je ndi mabuja wawe sindi nyoko kandi sindi nyoko buko ico cibagira. Basi rindira umugabo wanje ati umugabo yeee umugabo Mani yakiza na mama kishwa ngaha. Mama amahoro. Mani raki sa mama wariye uravyibuha uraba umusore ariko jewe mu mutima wanje numva hari ikintu ngira ndakubarire gikomeye cyane. Ego mama mbwira. Jewe burya nari nzi yuko mushika aho yakubariye ivyo namutumye. Oya waramubwiye kubwira ngo urire impuzu mama. Ti impuzu. Nawe warashanje amababa muri runo rugo. Nje nabana ngura impuzu. Namutumye yuko wakwegeranya ibintu byawe hanyuma ukava muri runo rugo. Uranyirukanye mama. Sindakwirukana ahubwo ndaguhaze. Mama nukuri ntitugera aho tuba. Ntaho none nimwaba mu mazu. Nukuri n'umuntu yaradutora. Manirake urya nk'ugwire urya nk'ifuku turasoroma ibijumbu bikaba biraya biheze twasoroma ibiharage bikabuko urumva umurima naho nkoresha umwaka ibiharage bimara umwaka bisigaye bimara amezi 3. Ubu rero je sishaka ko murinda muheza umwana wanje. Ikindi naco mushikawe ni bafise urugo ngaha we nta rugo hafise wewe waramukurikiye gusa kugira ngo ndaguhindara ubwo rero igihe cyawe kirageze kwihereza. Ejo mu gitondo aho bukera ndakubabariye kubera ndi umuvyeyi sidakwirukanye ijoro urabona ko umugoroba wamaze kurama tobukire ngo uriya mutumba urabona mama uranyiruka urabona uriya mutumba ndagize ubwoba ko wowe utoshobora kuwurengana ariko ejo aho bukera ntihagire n'ikintu na kimwe iba yarakugabiye uzosiga urabitwara vyose ariko umvire mu nzu. Mama ndakwinginze mbabarira. Ndakura usore nukunkurako. Mama ndakwinginze mbabarira. Je navuze uko simfise iyo noja nukuka iyo waje uva ntiwazi n'umuntu yaraduhaye indaro none niwaje ukuze ngaho iyo wataye uruzoge ntiwazi reka shaka gufyina aca mufyina. Mama ndakwinginze. Mwarabonye urugo rutagira abarutaha murabona yuko abakobwa batanu umwe ari ngaha umuhungu wanje ari umwe mushikawe ntavyaye mutirane utuze tukurusanza nk'amababa. Genda ndakugiriye imbabazi kugira ngo uyu mugoroba ejo aho bukera umutwenzi ukikama hariya nawe uzoba ukikamitse ikirenge urenga munsi y'urugo. Ejo aho bukera mu gitondo kubera uriya misozi urabona ko utoshikayo urabona ko ari kure hariya iriya misozi ntiwoshikayo ejo mu gitondo kugira ushikeyo uzozinduka. Mama aho nahejeje nabangiye kuyerera mama. Aho nahejeje ndakwinginze. Ndakwinginze mama. Marira. Ndakwinginze. Ndekura. Mbabarira. Ndekura, ndekura. Mbabarira mama. Nani yakize ndekura? Mbabarira ndakwinginze. Mama. Mama. Urumva urabona uragwaye maze iminsi imeze nabi. Je nukuri numva ubwoba bunyishe. Hanyuma nyene ndaguma ndakubatse. Urabona yuko yaje gucuramutsa. None aragwaye. Je nibaza ko ari ibintu by'ibifungurwa byo ngaha byakumereye nabi. Hanyuma rero tubwiye none umuhungu wanje ni gute? Mama, umuhungu wawe hari i Bujumbura. Kuri ameze neza. Mama, musaza wanje ameze neza, aratagase, arake. Mama, ku mafaranga rero nayo afise. Reka reka, si ibyo kuvuga, ahubwo Dema mviriza. Dema we ntiwamye ngo ushaka ko nzo kujana i Bujumbura. Hey, kora indoto zawe ziraje ziba impamo. Dema umugabo wawe ariko arubakisha nk'ico kizi Bujumbura. Ariko arubakisha uruzi Bujumbura niyaruheza azoca aza kugutora mujane kuri Bujumbura. Ubona uzosubira ku bino ruguru. Mbaza rero turuzi ariko arubakisha rumeze gute. Dema urazi etage. Bya bizu biti bi etage bimwe usanga bigerekeranye nkuko unyabipangapanganye usanga muba nka hariya hejuru mu bicu. Abantu bari hasi Dema uzozubera nkuko. Abantu bari hasi uzozubona umenga tunyegeri turiko turacana cana ko turenga nyenyibereye hariya mu bicu. Uru etage runini. Yo. Mana urakoze. He mama. Urazi jewe ndigemereka mu masengesho. Haraje umuvugishwa. Aravuga yuko ngo yabonye ngo Imana yangiriye neza. Aravuga yuko ngo yabonye ngo nsigaye nsa neza. Aravuga ko yabonye ngo mba mu nzu ya etage. Kumva Imana ntibesha vuba. Imana ntibesha siko ari etage nyene nandiko ndakubwira. Umuhungu wanje afise amafaranga nayo hanze. Hajya nta ngorane uzogira wewe. Ahubwo Dema kumviriza rero sha Dema ndagusaba ikintu sivyo. Urabona yuko maze imisi ntameze neza narwaye kandi urazi abantu tuba twaramenyereye ibintu byo hari Bujumbura ibintu dufungura nyene utuntu kutunyama utuntu tw'uduspaghetti udufiriti utunyene tumeze neza ugasanga amazi tunywera amakinji biki rero aya mazi yino nibi bintu dufungura ino nibaza yuko ari byo vyamereye nabi ahubwo sha Dema nashaka ndagusaba sivyo utelefone umusaza wanje umugabo wanje umubwire arungike amafaranga 100,000 sivyo Dema kugira umpereze ndabukuntu ntoza ndifashisha nyene mu minsi nzomara ngaha ku gatumba tuze turasuma utuntu tumeze neza kandi Dema urazi tubanye nabi urazi nanje iyo mfise amafaranga mpora ndabasohokana nawe nkagusohokana rimwe rimwe tukaja kurya akaburushete ntakintu ndakwima mu telefone. Erega turi ngaha mu gahinga aha ni kuvuga yuko ino ruguru ntaho dukura amafaranga kugira uronke amafaranga 100,000 biri hamwe ntugire ngo biba vyoroshe mwana wanje mufashe n'ukuri kw'Imana umutabare kandi noneho niyama amahera ayatanze akora mu muryango none ubona twokura ya amafaranga angana gutyo yose kandi Demereka urumva akeneye umuti none uzoryoherwa niyagenda mu bitaro tukirirwa turagemura aho nk'uwacagura ko ashaka nawe tugateka neza ibintu bikagenda neza akagura n'umuti kandi Dema urumva tuguze nk'izo nyama tugateka none ugira tuca tuzijyana mama twenyene nawe uraziryaho nawe urye neza utagate uzogende Dema uzogende mu gisagara wavyibushe Dema uraza abagore bo mu gisagara ingene ari amasura baravugana nk'ubugiye ukimeze nk'uko utaratagara baguma bajyana inzara bakuvuga bwa nk'ubu musavye amahera tukaza turasuma amata inyama utanga urutaga tukiri ngaha hamwe uzogenda mu gisagara batabona yuko uri no waruguru. Ibi byose birahera turaza kukuguriramwo n'ayo mafaranga n'amavuta yo kwisiga agira agapo neza akabiri karemvye kanyerera hamwe bogutoboza urutoki nk'umuyonga kw'Imana mbe none Santiago isi Bujumbura ndumva kuri hararyoshe none cyo kuri Santiana kuba atamerewe neza no kukungira yahinduye ubuzima ariko mbona vyiza yosubirayo nta kibazo hama gusubira gusaba amafaranga ngana nk'uko umugabo urazi ko ejo bundi nasabye amahera ngo nayo kugura impuzu ntimuna yampe nukuri simbona ukuntu nsubiye kumusaba amafaranga ngana nk'uko ingene nomubwira ico nobakojeje urazi wewe kuri nyina wiwe nawe Santiana mwishobora kuyamwisabira ku ruhande rw'iwanyu. Muga mutabicishije kuri jewe. Umugabo wafise ibifaranga vyinshi nta bwoba. Ntugire ikibazo cyo gusigura, jewe ntugire ingorane, ariko uturonderere ayo mafaranga. Amafaranga 100,000 tuyabise ubu nyene. Nukuri nta ngorane uzogira niyi. Umuhungu waje ntuzi ko ndamufise aha. Ntavyuzi none. Ni nta kuntu basi wowe wobimubwira. Oyaye Adema reka kwigira ikijuju we nakubwira ijambo mama yovuga canke jewe ntibigira uburemere nk'umugore wiwe kandi umenya ukuntu usorongora umugabo apana kuguma wigira umugore w'akajuju umugabo uramusorongora ukamukuramwo amahera umubwira utujambo turyoshe umufata neza aca aguha amahera hari gasanzwe kazi ngo nakajuju je sinzi nyene wabaye. Umugabo afise ibifaranga byinshi n'amadolari yayandi amwe yo mu bihugu byo hanze arimo amafaranga ntangora. Oya ye Dema reka kuba kajuju. Ntangorane jewe nzomusigurira iyo amafaranga yagiye kandi ico nayakojeje ndazi azogishima. Hama ikindi naco erega noneho none dutetse inyama we ntuzijyako ahubwo dutetse umuceri urimwo amavuta ukaba urimwo ibirungo we ntuwujyako. Erega mama namuje mwebwe ko mwamwibereye ngaho murabona ashitse mwijoro nta bindi bintu ararambaza imigambi amahera arunguka ico ndayakoza nk'umugore mu rugo. Ntitwarimwe mwebwe mushakaza nene mwopfuma mugurisha basi umuceri ahubwo nyene nimugurisha umuceri ukoranye n'100,000. Ego kweri marika kwigira ikijuju nakubwiye uwo muceri si uwo kugurisha wewe ndiko ndakubwira ibintu ntumva uwo muceri tuzowurya uguherereyemo utagatumere neza uvyibuhe kandi ikindi naco Dema reka kwigira ikijuju ivyo uvuga ngo jewe ngo ndamutelefone ngo canke mama umugore ni wafise ijambo riremereye ni wafise valeur imbere y'umugabo wibaza ivyo je novuga canke ivyo mama yovuga bifise uburemere nk'ivyo wowe mubwira kwereka gutumwanya koresha umwanya kashiremo nimero kashiremo umuceri uraho ugurishije umuceri uye no guhomba kandi nawe urabizi uwo tuzorya nta muceri ugudandaza. Arose ko wampevye hama ndashaka amafaranga nyene turakeneye amafaranga pe. Reka burya ejo bundi namwe warungika ngo nayo kugura impuzu ntazo nabaye nkigura. Nyene nari mvuze ko nkeneye amafaranga 100,000. Oya sheri je nta kintu kirekire nashaka kuyakoza urumva nyene muhira ngo muhira ati nta kintu kirekire nashaka kuya Santiana ngo ni wagwaye. Sinzi rero no yarishikishije ntuzi ko jani warufawe ivyo nivyo twakubwiye uvuge twakubwiye uvuge ko ari wowe yakeneye uyakeneye urabona ingene uri kijuju ugiye cyangwa ugiye wakijuju twakubwiye jano nagitera ihuye twakubwiye uvuge ko ari Santiana mama jura mama kijya gikazana cyawe ngene ari kiro twamubwiye avuga yuko ari wayakeneye ari ibintu agomba yakoze mugabo ni Santiana yarayakeneye mama jiko Mama Jackie aho mama Jackie ko kirantera ishavu. Mviriza. Mama oya nta umviriza. Mama je musi muzosanga kijya gikazana cha. Je no tuba ndacica basi. Je musaza wanje agatuma arongora uwundi mugore. Je no tuba ndacica. Kigapfa basi musaza wanje agatuma arongora. Oya nta gutekana mama. Je kirambabaje. Mviriza. Ndafise ikintu ngira ndamukorereko kandi ndazi neza kizotuma umugabo umutima w'umugabo wiwe utirimuka wewe tekana uhore nije ndamufise aha wewe uramundusha wewe urugore gurujujugu ne nkarujya gogenda no mu gisagara gogenda gukora yiki godufasha oya ashika mu gisagara Ninzi